la bella vita sei viva sei viva sei viva eh scusa adesso che ho disturbato il riposino scusa se ti ho disturbato il riposino scusa scusa mamma mia c'è tutta soffice guarda quanto si affonda qua nella ciccianza chilla neanche la fatica di miagolare chilla già tocchi cosa tocchi giovano fa fatica anche per miagolare sta roba guarda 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 eh se un gatto può far sti atti cosa stai facendo rimbambita non è che continui a avvicinarti ti tira i baffi ti tira i baffi ti tira le orecchie e vieni sempre più in qua questo è il mio letto non il tuo vuol dire che ti allarghi continua a venire in qua sei partita da questo angolino e sei già arrivato ancora uno stracciatolo chilla giù cosa che ci sono orecchie da mercante